horas manang di dia pehita maringanas totong ma didongani Tuhan sanggup bason tapatu paro isi ni videon ima taringut tu tulang rubut sengaja judulnya tabain ima molo tulang rubut ima tulang niomata sien na menubuh kita jadi pengertiannya molo didok tulang rubut romau dibuk niari biasanya tulu heli doroon molo dia dek batak na perjulu ditiki parsohota na peduehun molo mabain si begeding tua hita si nedek naguk imana niruk na mangopoi petulu helihun ima ditiki ulau serumah tuete jadi molo didok tulang rubut ima tutur na mengikat dia metutur na mengikat tulang bona nyari pau patun tulang rubut omana niruk na tutur na mengikat lapatan na mengikat tarobo ngadong ikatan muder ikatan darah molo siat tulang nakaning siano mata tulang rurubut turu matong sian tulang tato mata manang sian upung bau boda tulang ima sien mengikat sien bapa bona nyari ima sien upung jadi jut sayon pro kontra salah pengertian buha bulu penguliun anak nina pada intinya mulu nahuruk nakan tutur na mengi kak tarobo tang hula pengulihun anak dang ditiki pengulihun anak kita mengalului tarobota mulu pengulihun anak kita to tuju utama ima tulang rurubuk ni anak tak memuka tutur mahita musik sien hule-hulete molo gejang bima ka umurte oloro lu bisa seheli manguli gebi gurang matulang rubuk ta jadi ubama contoh sederhana molo ulau saruma tua ma nata alap manang marujung manata alap ima nanidok nine tue-tue molo boru petibo parik ni halak totu juwotama tuturte isiru tuturte bona tulang ta bona niarita satu tulang rubuk te siano mata majuwota atong isi manakaning persine lain nedok nai tulang rubuk sian natalapi arong persine lain mandok sian nata alap gabi ma tulang rubuk ditiki merujung ripeta imana nirok na tulang ay tulang kedungi nata alap doi ima si calo tuhur ngalang si calo upi tulang ngatong pejun imana nirok na tulang bau emulu tulang bau dang mengika do betung artinya dang mengikat dang bui sirang bui dupi sirang molo ai setebi ma ai molo
adong do nasirang. Jadi sirang ma pertuturu bolu sien nata alap. Ima taroboni halak batak. Ay nama bainon lebih di tano perserahanon do. Nasahuro soni. Mulai siat penguliu anak penguliu boru nape ulau naka harwan ulau jebu. Juk diju ima nanidok nak mulai sian hule tulang bona nyari duk tulang rurubut. Ay basa nak kini huduk tuduh heli. Do arti molo hola pasohoton anak do hita do pasohoto boru dang sahak betu tulang rurubut te. Tulang rurubut ni dek denekina ma juta ima tulang mangihu te. Halayala di tano perserahanon sudi mediju mersuhu-suhu. Narok bolu di muna pasugi nakaning ima bolu ditiki parsohok ni anak do parsohok ni pemulihu boru. Basa huruk dang pola sahak bi pejuun tutulang rubuk te. Hola gora-gora nama do arti gora-goraon molo adok kita nasahuta. Bolo sahuta mahita do tulang nyomata. Goraut tamai. Dang pola bahasa gokon. Ay molo di tano persera ka perbedaan antara gokon do gora-gora. Molo di tano persera itur meruduren. Jadi molo di bona pesogit hola di ulau saurume tuwe doi dia dek neguk nakan di parsohok tak do arti nunga adong be pangarapotion. Sien pangarapotion nakani pasangapota menesi dia jabar nebuhu. Ngahame jabar nebuhu. Jabar nemerbuhu manang marguar-guar na hippel. Ima si calon ini si dia diulau surme tuwe. Ido sa didokon ro dibu niari. Ay bolu ditiki parsohok ni boruta na si dia ro meruduren. Do parsohok ni anak meruduren. Hula jabar sangat nama jabar. Ipe na huruk kuni nakani molo adong najonok disi. Ya bolu dituba bolu dangarong najonok dang pola bisa haguk. Molo di uleon jebu manang uleon parsohok ni anak dot parsohok ni boru. Jadi pada intinya isi ni konten tahun molo didokon tulang rurubut ima tulang ni omata jelesie nima nani do na nyan godang do tolma ayupung tadi inna ay marupung do hita sebenarnya alai sarupa di bona tulang ay marupung do hita ay chen upung tanama alai bona tulang kuar molo tulang ni omata marupung do hita alai tulang rurubut ma kuar para meniupungi ma ima narkon tulang rurubut jela anak ni ima muse ima manang na anggi mangulehi niupung bau ima na niruk na periben na subu yuliyon. Ayalana ulo dihita batak tutur tulang do na tumibu. Ayalana upungon arong do upung sien suut arong siap bau. Jadi asa agabi bui akka pedu metu ke sudut na poso molo di dok tulang rurubut ima tulang ni nemen kita jala pige pihita na marhamaranggi saru paru tulang rurubut tesudi ay molo ulau sermetu sugut bapak ta tutu membuat tutur hita sien na modingi tuturnya majugot tasudi molo hita sugut sarumetu manang ripeta tutuju utama tutur tasien hita
unang gabi marlarian atto dung pasohot ton anak kita turun ma ido sa didok martangga pazozori nata jawi ditiki parsohot ni anak tai ima tulang rurubuk ni anak tak manang didok mehita mandok tulang bau tami apala tulang kedung ni nata alak dangi tulang rurubut mulu tulang rurubut sien na menubuh kita. Jadi so ni majo isini konteta di bagasan basohon delet kamar sirarian mula rong pihak ka nabi dapat dapet bui hita marsihat orangan liwat komentar manang na sian kolom komentar hal itu tung memang hidup didukung di like di komen di subscribe di nahurang api pe dia kana hurukun jumulu ibe mersetevi horas